es seul chez toi, dans ton lit, prêt à dormir. Tout est calme, sauf ce léger bruit. Tic tic tic. Tu te dis que c'est sûrement un robinet qui fuit. Tu descends vérifier, mais tout est sec. Tu remontes, toujours ce bruit. Tic tic tic. Ça semble venir de ta chambre. Tu allumes la lumière. Rien. Le bruit cesse. Alors, tu te recouches, rassuré. Mais juste avant de fermer les yeux, tu regardes le miroir en face de toi. Et là, tu te figes. Ton reflet te regarde, mais il ne bouge pas.